185 tau kua hori i te hainatanga o te Tiriti o Waitangi. Kua hōhā ahau ki te kite i te hae o ngā kaumātua ki te reanga hou. Kua puku te rae i te kite i te reanga hou e whakataha ana i ngā kaumātua kuia. Tērā ētahi hui ko Ngāpuhi e patu ana i a Ngāpuhi. Ai marika e te iwi! E mōhio ana he Ngāti Rēhi a Rāwiri Hiamo, he Ngāti Wai a Winitana, he Aupōuri, he Ngāpuhi noki a Papa Shane! Ka meinga ake te kōrero ki au ano. E mātau ai au ki te haunga o tōku iwi. Kei tō wai ēnei āhua i taku reanga? Ko tōku Hawaiki hau ehara i te wāhi, he tira tangata kē. Ko au, ko te Rāwhitiroa, ko au, ko te Rangiāniwaniwa, ko au, ko te Kaikohekohe, ēnei.